Hamren arat ajir dingklui pen non malom kaphang-ok apor ahut kamatha kesung nei lake me lapen lang. Me abangke apor apor pen dobomlo, bonsitame Hamren PHE department pen Hamren arat aphan lang kipibom lake laso adim henlo. Laso adim Hamren Water Supply Scheme. Ladak pen Hamren arat armu aphai lakha dam pulote kadokave phan pharo angbong pen phan kep bak si laso alang ke longdunchot. Bonsitame bangso alang sitame kedamtang rui thom bak dolo Hamren arat lang imu ta longlepin. Lapen laso alang angkro along non lang avepin. Laso pen apot Hamren arat atum non penang an kamatha sung nanglo. Bangso water supply scheme kedamtang 1979 aningkan malom pensi bangso alang angkro selamlo. Arnam Sarpo alangsun along pen kapangsi pen kevan bangso alang aningkan ongpiklo pusi nonke alang pipe angru chu-et ajok ke-ongdung adim ke chebeng-etlo. Apor apor pen dak PHE asaiki atum pen selamlo bonsitame lang ajur kethe pen apot tongphlin tongphlin lapuson kedo ajok ke-ongdung apor ahut Hamren arat atum laso lang pipe kaheno pen ajok lang longledet lapuson do. Non jehet jong sitame rui thomlo bangso PHE alang kelongle. Patumi Jakhong niphai 25 arni Hamren along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang vangsi Hamren arat aphan aning pethe tekang je alangli pen bangso aphuthak sikjik pen saideng ponsi prapjin pen la rat akesung kapejokji aphan sikponbomlo pusi alangli pu, lasi alangli pen kaningje alam le non arju sinang. Lo, lapen ke dak PHE department pen neli hukum pilo, laso rat ka-complain order theklongsi ma latum neliphan nangpachini ateng pensi neli hukum pilo, prapjin pen laso lang kipiji aphansi neli muri. Lapen akaprek a-scheme tame dak kaike 24 hours lang longverji aphan scheme dengpon-etlo. Non mate 48 years lo bonsa keklemtang. Bangso alang aphuthak CEM Tuliram Ronghang kaningje alam itum kadokave arjulong tanglo. Laso aphi nelitum ladak Hamren PHE Executive Engineer asai hem along damsi ladak asaikhi atum pen kopisi ningjeji ma laso alamsi itum karju damji aphan chesik tanglo. Lasi non alanglitum dak PHE asaikhi atum pen kopi ma kaningje hala le arju sinang. বিষয়টো আমি গম পাইছোঁ, 3 সপ্তাহ অধিকৰ পৰা আমাৰ এই হামৰেণ টাউন স্কিমৰ যোনটো পানী যোগানটো আমি প্ৰপাৰলি ফাংচনিং কৰিব পৰা নাই। তাৰ ৰিজনটো হ'ল আপোনাৰ যোনটো আছামমালা ৰোড চলি আছে, বৈঠালাংচু টু খান্দুলি, তাৰ মাজতে আমাৰ পাইপলাইনো পৰে, যোনটো আমি আমলঙৰ পৰা পানী আনো। তে ৰাস্তাৰ কাষত হোৱাৰ কাৰণে যেতিয়া JCB আৰু মেচিনেৰিজখিনি কাম কৰি থাকে, সিহঁতি যেতিয়া মানে এক্সকাভেট কৰি লেণ্ডখিনি আমাৰ পাইপৰ ওপৰত কেতিয়াবা পৰি যায়, তে তাৰ বিনিময় বৰষুণ দিয়া বতৰত লেণ্ডশ্লাইড হৈ মেলি আমাৰ পাইপখিনি অলপ ডিষ্টাৰ্ব হৈ যায়। আমি PWDৰ লগতো কোঅপাৰেট কৰি আছোঁ, সিহঁতিও আমাক হেল্প কৰে। যেতিয়া এক্সকাভেট কৰিব লাগে, পাইপখিনি যেতিয়া তললৈ গুচি যায়গৈ, সিহঁতিও হেল্প কৰে। আৰু এনেকা বাৰে বাৰে হৈ আছে, কাৰণ যিহেতু পাইপ আমাৰ পুৰণা হৈ গৈছে, পানী যেতিয়া আহে, প্ৰেছাৰ ল'ব নোৱাৰি, ভাঙি যায় মাজে মাজে, আকৌ আমি ৰিপেয়াৰ কৰোঁ, তেনেকাই চলি আছে। তো আমি সদায় চেষ্টা কৰি আছোঁ যে পানীখিনি আমি আনিব পাৰোঁ। হামৰেণবাসী ৰাইজ বহুত দুখী, মই গম পাইছোঁ, আমিও বহুত দুখী হৈ আছোঁ এতিয়া, আমিও পানীৰ অভাৱত আছোঁ। আমি ফুল চেষ্টা কৰিম আজিৰ ভিতৰত যে পানীটো আমি আনিব পাৰিম যিহেতু, আৰু কালিৰ পৰা আমি ৰেগুলাৰ ফাংচনিং কৰিব পাৰিম যোনটো ৰানিং ৱাটাৰটো। একশ্যন প্লেনত আমি এবাৰ ধৰিছোঁ, পাইপ ৰিপেয়াৰিঙৰ যোনটো কৰিব লাগে, কিন্তু যিহেতু ধৰি লওক পটককেতো বস্তুটো নাহে এতিয়া, কিন্তু আমাৰ ডিফেক্টটো এতিয়াই হৈ আছে, তো তাৰ কাৰণেও আমি মানে অলপমান প্ৰব্লেমত পৰিছোঁ, নহ'লে আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ। ৰিপেয়াৰিং কাৰণে ধৰা হৈছে, আশা কৰিছোঁ এইটো আমি ৰিপেয়াৰিংটো ভালকে কৰিব পাৰিম আৰু পাইপখিনি নতুন লগাব পাৰিম। আৰু Hamren স্কিম বিষয়ে অলপমান আমাৰ ইঞ্জিনিয়াৰ কেইটাৰ লগত আলোচনা কৰি, যিহেতু অলপ পুৰণা হ'ল, নতুনকে আৰু এটা স্কিম আমি ধৰিব পাৰোঁ নেকি, তেনেকে আমি আলোচনা কৰি চাম বুলি ভাবিছোঁ।